Uas nyob zoo na, nyob zoo uas ib tsoom saib sawv daws na, yog hnub no rov qab los ntsib sawv daws ib zaug ntxiv thiab yuav los tsis muaj dab tsi ntau thiab yog tab sis yuav los neb nam los yog los qhia txog txoj kev siv xov tooj yom, peb uas thiaj li coob leej coob tus kuj siv siv xov tooj, tsis hais siv thaij duab, thaij ntawv xa, thaij xa mab nus qhua, thaij npab tuaj coj tua yom, yus yuav xa mus rau lawv kom lawv copy siv kom lawv nis thaum yus ho nyob deb lawm, yus ho daim ntawv yus toob kas ntawd, yus yuav siv ntawd nws ho tsis nyob nrog qhov yus yuav siv no yom. Yog li ntawd kuv yuav neb nam txog ib lub app uas siv thaij duab es kom yooj yim rau yus thiab yom. Yog li ntawd sawv daws mus, peb sawv daws kuj nkag los saib tau yom. Qhov no kuv yuav neb nam me ntsis na, sawv daws ho siv saib ho puas laib phum ne yog li kuv siv thiab yom. Qhov vib thi download ntawm no no ces thaum ua ntej yom peb nkag los rau hauv uas lub Play Store los tau yom. Peb nrhiav los rau hauv Play Store na, xyuas saib lub Play Store nyob qhov twg yom. Kuv lub mas nws nyob rau hauv no yom. Kuv muab tso rau hauv no los hauv lub folder ntau hauv no, folder Google lawm yom. Ces yog li no ces peb nkag mus rau hauv lub no, ces nws muaj lub Play Store hauv no yom. Nkag lub Play Store no, ces nkag lub no mus. Ces peb yuav los mus ntaus lub npe ntawd na yom, ntaus lub npe uas app peb yuav siv ntawd na, ces peb los ntaus rau qhov saum no. Thaum peb nkag los ces peb los ntaus khoob ham ib yam thuaj pais peb rub rub na yom. Peb los siv saum no na, peb los ntaus rau qhov khoob ham app lej kem saum no. Peb nkag rau hauv no ces nws yuav tawm no ces peb ntaus lub npe ntawd na, lub npe yog CAM scan no, tab sis kuv lub yog kuv twb ua khoob ham ib zaug yog nws twb tawm los na. Lub npe ces yog lub tam sim no tawm nyob rau ntawm no yom. Lub CAM scanner no yom. Ces peb nkag los rau hauv no na, ntaus kiag rau lub no yom, ces nws yuav tawm li no los. Ces kuv lub ces kuv twb rub tau los na yom. Hauv kuv xov tooj kuv twb rub tau ces lub logo yog lub zoo li no. Ces tom no nws yuav tawm qhov hais tias kom tiv taab no na. Nws yuav tawm hais tias tiv taab, ces yog tias tiv taab no ces peb taus hauv tiv taab yom, ces nws tawm los, ces nws cia li download lawm xwb na. Tab sis kuv lub ces kuv twb rub lawm, nws kom update xwb yom, ces kuv kom update xwb na. Ces thaum peb rub laib no lawm no ces nws yuav tawm los yom, nws tawm los kom peb tiv taab, ces peb tiv taab laib ces nws yuav nkag los mus rau tom no. Ces nws yuav tawm los nyob rau hauv yus cov program hauv xov tooj no yom. Yog li ntawd peb los mus nrhiav nyob qhov twg yom, kuv lub mas rub laib nyob rau ntawm no na. Kuv lub rub laib nyob rau ntawm no lawm, ces yog li no peb los mus nkag rau hauv yom. Peb nkag rau hauv no ces nws muaj ntau qhov na, tab sis kuv lub ces kuv twb siv tau lawm na. Sawv daws kuj nkag mus tiv taab ib yam cov app thuaj pais xwb yom, nkag mus ces nws yuav ua npam hais tias nws yuav muaj ntau qhov tias kom a nub nyaj no ces koj taus rau qhov a nub nyaj, a nub nyaj pais xwb yog nws yuav tawm li no los lub app yom. Ces nws tawm li ntawd los ces xam maj tias thaij duab tau lawm xwb yom, tab sis kuv lub kuv tseem update yom, tseem update ces tsis tau laib no qhov no na. Ces nkag mus ces nws yuav muaj lub koob thaij nyob rau hauv xwb ces peb sawv daws thaij, kuv qhia txog qhov rub xwb yom. Ces qhov no peb rub laib li no los ces peb xam maj siv pus kaj tib. Yog li ntawd tseem tshuav qhov yuav mus thaij thiab peb toob kas yuav thaij yuav ua li cas los nyob rau kiv video tshiab kuv mam rov qab los qhia dua thiab. Yog leej twg ho xav paub los kuj ua sau ntawv rau hauv kuv tshooj YouTube no los kuj tau ib yam nkaus. Yog li ntawd peb sib ntsib dua nyob rau lwm kiv video yom. Ntawd ua tsaug ntau.